kéngkén pasti ngrenyit di bangun. Beli, tongosin ja tiang dini. Pang ada ajak tiang nutur. Silang inget tiang makita ngalih, bas kaliwat tiang kajatuh tresna. Beli, yang ba ngerayu Beli Paus. Inggih. Jani tulungang yang, Beli. Tulungang udiang? Kedetin ja. Eh, jati, Bu. Yén dadi nak gedé negak gampang bangun sing idang. Awak mesti idang bangun, mesti negak, Bro. Ya, Bu. Mula ja. Oyong deh, oyong, sabar. Jangan, jangan, menarik ya. Lagi menarik ya. Namanya apa, kan? Apa, apa? Oke. Adi tumbén cang nepuk kumis langah-langah. Eh, celang matanya nih. Nah, bangun, bangun, dulu, bangun, segan, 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 bangun, bangun. Boleh, boleh tak jawab dah ya. Eh, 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 orang ini nyel pao, pao, pao. Yén ngedeten nak luh pang mesra, pang sing cara ngabut punyan Jepun. Mesra, nak mesra. Masih protes, bro. Punya nak baik. Baik, cek pernyataan ini. Orang cak. Cek, cek. Orang cak ngedet adi nyonyon, cak seluruh. Uling muka, uling muka, uling muka. Limone ngisi. Eh, kewa, Pak, kewa, Pak. Pengaluhan ya bangsa, Pak. Kemudian cang ngurus. Eh, beli pejalan, main mesin, main, main, jelas. Main, main, tulungan juga. Tuh, kan. Eh, tuh, makarang, ayo, bisa, bisa. Aduh, kewa dari aja, ge. Eh, baik, ingatnya bangun. Hop, ya. Makejang pecalang mau perintah kok. Eh, beli rerajanan, rerajanan, mai bangun, Cang. Eh, ngalih bangun. Eh, sekan-sekan dulu ini, Mas. Ini malah tidak mau bangun. Eh, pesu manja, kan baru tawang pecalang ganteng-ganteng. Sing ya manja, Pak, sing bangun. Aduh, pecalang tiang bapak ya, bapak perintah kan, Cek. Eh, ini ngajang-ngajang, buang pecalang. Eh, kan? Ini malu. Apané ngisi nih, gitu. Ya, nak ada kan, nak ngisi ya, batis, nah. Ah, tuh negak, tuh negak. Ini ada ngisi. Beli Paus. Yang nawang beli dadi petugas ini. Benar. Dadi apa dané nyanggra-nyanggra undangan para ulama dan rauh. Parkirang mobil, karya apa makelor ini, Bu? Sesai ngayah. Jani tawang ada jelo kontong mas, tawang. Dong yén suba tawang ada jelo kontong mas, sing sempat ngumah batis. Dia jelema tegang kan. Sing dia tegang. Udah bersih, nah. Ada pecalang brengsek, ada brengsek, ajum pecalangé. Ajum, engkén. Pengangon sana, misi ngangon apa dana kaos kaki. Apa usah? Adi usah. Kaos kaki. Mana apa dong? Batis. Tenggen. Lurus. Tapi jadi gini. Eh, mun bersih nih, kamu pengadil kan orang nih. Ini juga dong. Jadi mapan beli artinya jodoh yang sih itu ya. Iya. Bagian ujang atur niki majeng ring ratu dan nani sareng sami. Sapa sira mangke HP kamera tolong foto juga sih. Oh, foto ada apa? Gelut, gelut, au. Foto aja bau. Pak, tadi dia mendakwah. Apa? Tadi Pak melu bodoh nih, Pak. Sing ya bodoh, nak udah ada teman ngajak jang. Aduh, aduh, aduh. Kengkeng. Main. Cek siang, siang begini. Gelut jang beli Paus. Oh, engkén. Sedetan donai. Kengkeng. Ada blimbing matanem. Apa ada gitu? Keping-keping selat kamar. Pasti beseken nafsu Paus ngajak jang. Kurengané mabali apa sih? Iya jelas. Ada kurengané. Dunia nanti orang sing. Ada tawang lo? Tuh di parkir mara minyak ada geng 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 beli kau kan lo gitu. Apa yang sing juari beli beli ini gumin beli nih kurenan beli nih pasti mau balik sing sing. Adi bisa sing beli ampel tidur gitu. Dong apa jadi ada kurenan. Eh, majeng ring ibunya Bapak Paus, titiang nunas, Hah? Sampunang gedeg. jelas. Sampunang pedih. Mana? Silih cepok gitu. Nah, ya. Jaja satu, jaja uli, tiang butuh tekén beli. Jaja satu, jaja uli. Nah. Tekén beli. Beseken, beseken. Benyusup, benyusup sabuk cangé. Padahal punian itu nguntul. Beseka bedik, seka bedik tertarik ya ngajak cang. Butuh tumbén tiang buka kéné, rasa butuh kéné nak wani kadi rasa. Ya cinta mati. Cocok nganten jak Beli Bawang. Tadi cocok. Aget cang ketemu jani dini. Yén né saja ajak nganten seimbang main cang. Seimbang main, nggih. Yén kanti cang nganten ngajak Beli Bawang né pas malam pertama pasti mesra. Aduh, amat mesra nih. Jelas. Yén Beli Bawang di duran cang, cang sing jéjén. Oh. Yén cang di duran Beli Bawang, Beli Bawang enak menikmati. Gimana setelah pikir-pikir, Beli? Hah? Yén kanti raga nganten ngajak dadua rugi, Beli. Adi rugi? Rugi beli nyuang tiang. Adi bisa? Bisa tiang sing ngelah panak, Beli. Masa? Tuh kéngkénang gedé, curu gedé, yén atep basang, yén mapalur. Tapi sing kéngkén. Pang payu gén barang tiang, Beli. Yén banyak beli nyuang tiang dini. Hah? Bén 6 bulan bén nak ada karya dini di Taman Sari. Tiang kal ngatur ngayah ngigel kéwala ngajak beli. Ayo, uling jani ngajak tiang beli latihan. Ngigel apa? Tari rejang renteng. Jak Beli Bawang kan bepatuh potongan cang. Ganti ada rejang. Apa? Rejang rontong. Adi to? Mangkéné terus rontong potongan itu. Pejalan bensian cemburu ya. Ay. Santai nah. Ah, atau sing, itu sing ganggu tuh. Adi ya, udah ganteng nih. Uling potongan kan banget ah. Iya, nak bagus genjing kan. Cara jelangkung. Yén to juang cang. Paling sing janang genten meraga magis pengonangan japeng bangkok. Apa artinya? Saja barangnya kenceng cara lini sakéwala tonden goyang suba légrong. Yén Beli Bawang mana ya, yes. Ini caranya. Lan barang-barang ngatur ngayah. Yén nyak beli ngatur ngayah, binyep amplop bagi dua. Sakane, duk-duk-duk kan. Cang sing taén sombong. Eh, asah bagiané. Asah. Kéngkén carané. Cara pembagian beli amplopné yang pisné. Kapan kedék beli? Iya. Karpet nyen mun kaé. Iya, demen ya wadon nah. Jogja jelik apa kan Beli Bawang? Batis sing mesusut. Bongkah karpet, kumis langah-langah. Yén mula awak orang terus terang, mesti ngawado kéto. Kéto carané, kéto carané pang ia tertarik masih ngajak cang. Gamelan dari pergaulan yang joget beli pengibing. Duh, bengong pang siang nah butuh pendidik. Eh, saja yo. Eh, pang pada-pada demen, nah, nah. Kéngkén carané. Mani ngetak susun batisé. Matiang, matiang, matiang. Eh, Paul. Apa masalah? Apa masalah? Ternyata gamelan suba luung, ibing-ibingan suba luung. Nak dia stop. Eh, kedata matangine, nak kedata matangine itu siapa jalange? Kéngkén. Orang cang ibing joget tadi cara jog céléng di mana kéné? Jadi orang pejalange anggap joget joget langsung itu langsung itu kesangkut bohong. Eh, nyén orang ngigel kéto kéné kuat nih boy. Nyén orang. Yén ngigel anggap jogetné jegég langsing pang kéné, cek kéné ba ujung turun. Sekarang lo beli anggap jogetné jegég gitu nah. Main. Stop, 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 stop. Oh, iya. Stop, ya. Kéngkén? Cang takut. Takut kéngkén? Padahal tukang ngibingné suba bagus. Oh. Oh. Padahal pengibingné suba bagus. Men kéngkén? Né alit-alité babangun mahi jak jok céléné, jak jok céléné. Kemudian bangun baru. Mai, yan bani, mai, mai. Eh, né bén bikul. Jak sing ngelanya nang bedek, padahal cang pedemen ngibing. Né jak bangun, mai, mai bangun, jak jok céléng, jak jok céléng. Né bangun. Nah, mai mana, Gus? Mai, Gus. Mai, mai. Gambarin, gambarin, gambarin. Nah. Betawang, betawang. Né mau nyiriang alit-alit calon pregina. Yén suba kéto. Yén bin duang taun saget bin mai ngatur ngayah. Terus saya? Cang sing nyak ngatur ngayah nyogét. Mak? Ba pasti né truna-truna. Oh, yén né lantasan bin ngibing di subané truna, beling cang mulih. Eh, pengibingané si Dori. Oh. Pang berangkat cang panak cang dong. Wah, né, né. Ané amen kutu ané. Woi, cek cil, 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 lo, woi. Nyén, nyén ngorokin Nyai Gol, nyén ngorokin bapak. Oh, bapak. Adi bisa? Ay, ngajak persis. Adi di YouTube. Nyén, nyén ada. Halo. Hah? Apa orangnya? Hah? Nyén ada. Halo. Ya, apa masalah cang jak dengkik-dengkik kan ini? Iya, jadi udah cang bensin tekan. Dia bareng. Ade rai padinga. Nah, jadi pamekas lo. Suud déwék keragang dulu. Inget sesama déwék dadi sisia. Ada